Assalamualaikum. Salam Ramadan kepada semua, terutama kepada masyarakat Islam sedunia. Di sini terdapat dua karya saya, di mana karya saya daripada Perjuangan Series Vol 2. So daripada Vol 1, saya mau ke arah kepada, saya skopkan kepada Perjuangan Series tu pada saya punya cerita. So di sini dua painting senamakan Nugraha. Dan apa itu Nugraha? Nugraha ialah jahatnya ataupun anugerah ataupun berkat yang dibahasakan oleh Indonesia. Sebab saya salah seorang anak daripada Indonesia, ayah saya seorang bangsa Indonesia. Dan daripada itu saya terinspirasi bahawa Nugraha ini sesuai dia beri tajuk kepada new series saya, Perjuangan yang kedua, berkenaan Nugraha 1. Karya Nugraha 1 saya ceritakan kepada momen-momen saya, saya mencari ayah. Di sini saya menceritakan bagaimana momen saya berkarya, bagaimana cabaran saya menjadi seorang ayah. So daripada situ inilah saya punya tanggapan melalui painting saya. Saya visualkan satu movement, satu gerakan yang fascinating, yang cabaran macam daya saing dalam sebuah karya tu, dan mempunyai momen-momen yang agak kuat, di mana painting ini mungkin movement ialah movement yang sangat kompleks. Sebab itu daripada momen tu saya visualkan kepada jalinan dan bentuk-bentuk yang mungkin relate kepada saya punya perjalanan. Dan untuk painting kedua, Nugraha yang kedua ini saya lebih tenang. Saya ke arah yang stability. Bagaimana anak saya baru keluar hospital dan keadaan yang sehat, which is karya ini saya menekankan kepada satu bentuk-bentuk jalinan yang bergerak, movement seperti menari dan merasa gembira, rasa seronok selepas satu momen yang agak mencabar. So ini adalah saya punya ekspresi antara dua-dua karya ini. Mungkin ini ekspresi saya yang pertama dan ekspresi saya yang kedua. Ini antara adalah saya punya momen-momen yang amat-amat berbahagia bagi saya. Itulah berkenaan saya punya karya, dua karya terbaru saya. So jangan lupa subscribe KL Lifestyle YouTube channel.